ادي الميو which is a mean مستر هو ده ايه درجة الكويز؟ from I equals 1 to n xi times f of xi. دي الرول بتاعت مين؟ بتاعت الميو اللي هي المين. والفاريانس سكويرد الأول equals sum of طبعا من I equals 1 لn x power of 2 xi power of 2 يعني x power of 2 times f of xi ده كله minus ميو سكويرد، يعني الصم مش جاي على دي، الصم جاي على دي بس كده. اوكي طيب مين الميو لما يقول find the mean، ومين السيجما سكويرد لما يقول find the variance؟ ماشي، طبعا السيجما سكويرد الفاريانس ده هيبقى سكوير روت اوف سيجما سكويرد اللي هو سيجما بس. اوكي طيب كانت المسألة كانت f of x equals k plus x over 17 والx equals negative 1 1 3 and 7. فقلنا f of negative 1 كانت k minus 1 over 17 f of 1 equals k plus 1 over 17 مش كده، و f of 3 equals k plus 3 over 17 و f of 6 equals k plus 6 over 17. وقلنا sum of p of xi must be 1 مش كده، خدنا الكلام ده. sum of all probabilities must be 1 يعني كل ده equals 1 probabilities ده plus ده plus ده plus ده equals 1 which is 17 k plus k plus k plus k 4k minus 1 plus 1 plus 3 plus 6 equals 9 equals كام 17 equals over 17 equals 1 يعني 4k plus 9 equals 17 then k equals 17 minus 9 equals 8 divided by 4 يعني 17 minus 9 over 4 equals 2. Then this relation will be f of x equals 2 plus x over 17 or x plus 2 over 17. And we can find the كان عايز من هنا sum of values وعايز يعني عايز الميو وعايز دي. Okay to find it you have already xi which is the values of x which is negative 1 and 1 and 3 and 6. Okay the sum. And you have f of xi which is y function. first one طلعت 1 over 17 مش كده، لما نعمل كام طلعت أول واحدة نيجاتيف 1 تطلع بكام؟ لو الكي دي بنيجاتيف 1 يبقى 2 minus 1 over 17 يعني 1 over 17. كنا نشتغل مع بعض يعني الكي ايكوالز 1 سبستيتيوت هنا يبقى 2 plus negative 1 over 17 which is 1 over 17. الثانية f of 1 1 plus 2 3 over 17 وبعدين 3 plus 2 5 over 17 وبعدين 6 plus 2 8 over 17. Okay you need mu which is sum of xi times f of xi, then you have to multiply xi and f of xi which is negative 1 times 1 over 17 and xi times f of xi. Okay that times that negative 1 over 17 that times that 3 over 17 that times that 15 over 17 that times that 24 بين كام 48 over 17 and the 2 with 15 17 2 لأن negative 1 17 plus 48 will be 65 over 17. هذا أول sum.
مستر نعم. معلش، هو 65 over 17 ده حضرتك عملت لهم كلهم بلس؟ sum، ايوه، ما ده السم، ده الخانه الاخيره بتاعت السم. مش انت عايز هنا sum of xi times f of xi، جبنا xi times f of xi وعملنا لها السم. اوكي وبعدين بعد تمام. كده هنعوز xi squared، ادي xi squared it will be negative 1 power 2 1 1 power 2 1 3 power 2 9 6 power 2 36. okay, and you need the sum of x power of 2 times f of xi. This is f of xi and this is x power 2. You have to multiply them together يعني. ده times ده يبقى 1 over 17 اللي هي مين؟ xi squared times f of xi. وبعدين كام تاني؟ 1 times 3 over 17 3 over 17. 9 times 5 over 17 45 over 17. And 8 times 8 8 times 6 48. 3 times 8 24 plus 4 28 over 17. and you need to add them. add كده يطلع بكام؟ نجمع دول الأول 4 يبقى 2 3 2 plus ده يبقى 2 3 7. خلاص 2 2 3 1 3 2 يبقى 2 لا 3 3 7 over 17. okay, now you can find the mean which is ايه بقى؟ خلاص المين اهو جه اللي هو sum from I equals 1 and from the beginning to the end to n sum of xi f of xi مستر يعني هو ال N ديت equals. اللي هي ايه؟ نعم، ال N ديت اللي هي ايه؟ number of يعني من first لل last، يعني first second third fourth، يعني from the first one to the last one. ماشي. xi f of xi which is كام بقى هنا؟ عندنا كام هنا؟ دي تايمز دي اللي هي 65 طلعناها 65 over 17 ده الميو. طيب عايزين الفاريانس سكويرد، هيبقى قلنا الرول اللي هي sum from I equals 1 ل n برضه xi squared times f of xi minus mu squared. اوكي، عندنا دي بكام؟ ب 337 over 17 minus mu squared اللي هي 65 over 17 power of 2 and use the calculator to find it. يبقى الفاريانس او الفاريشن يطلع ده سكوير، يبقى الفاريانس بس equal square root of the answer. طلعت كام دي يا جماعه؟ تطلع 1504 divide كام كلها؟ divide كام 289 كلها؟ decimal decimal 5.2 5.2 and find it at the 5.2 and find its root. it will be 2 point حاجه 2 كام؟ 2.3 2 كام بالديسمالز؟ 2.3 تقريبا. لا هاتي كلها بالظبط. اوكي 2.28126. ايوه كده. اوكي، لان لسه في خطوه. ده اسمه الفاريانس او الفاريشن. في بقى في سؤال تاني يقول لك find the coefficient of variation. ماشي، ده ازاي بقى؟ تقول له سيجما، لازم الرولز تحفظ over mu times 100%. سيجما is 2.281 divided by mu is 65 over 17 times 100%. وده الكوفيشنت يجي كده البرسنت بتاعته يطلع كام؟ شوفوها لي كده، ده اوفر ده تايمز 100 0.596 يعني 59.6%. اه اوكي،
يبقى دي مسألة متكاملة. You will find it like this one in the quiz, and you will find like this one in the term exam. Exactly by using these rules. يعني different numbers, different values, different variables, but by using the same rules to build this table and find these rules from it. Again, this is the mean, which is sum from I to 1, from I equals 1 to n, xi, f of xi. Sigma squared is sum of xi all squared times f of xi minus mu squared. And the square root of this one is the variance or variation. The coefficient of variation is sigma. هكتب لك الرول هنا كمان. Coefficient of variation equal sigma over mu times 100%. يعني you need to find this one, you need mu and you need sigma and multiply them by 100%. The coefficient means the percentage of the variation. Okay. Another example. Okay. ناخد الاتندنس الأول. In experiment of tossing a coin 3 times. خدنا حاجة زي كده قبل كده. 3 times. And observing أو observe أي حاجة. The upper face, observing the upper face each time. بيقول إذا كان الراندوم variable بقى اللي احنا عايزينه أو if the random variable هو number of heads. حاجة زي كده بس نعملها بالرول. number of heads. find أول حاجة arithmetic اللي هو المين. تاني حاجة coefficient of variation. يلا يا شباب. هساعد فيها الأول. sample space المفروض بتاعنا هو بيقول appearing number of heads، يبقى يا إما H 3 مرات، يا إما فاكرين انتوا الرول دي اللي كنا عملناها دي نعملها من الأول، يا إما H. فاكرين دي اللي هي كانت H and T، وبعدين دي كانت H and T، وبعدين دي كانت H and T. دي الفيرست ودي السكند والثيرد. قبلين تاني H and T وبعدين T، H and T وبعدين H and T وبعدين H and T. يبقى H وبعدين H T وبعدين H وبعدين H T وبعدين هنلاقي صغير بقى عشان المكان T H وبعدين T H وبعدين T and T. عملتها بس سمول عشان المكان. ده السامبل سبيس. اوكي يا شباب ولا ايه؟ اوكي. طيب النمبر اوف هيبقى الاكس اي بقى تبقى يا اما appear 3 times or 2 times or 1 time or 0. اوكي عندنا
تمام ولا ايه؟ مظبوط. طيب لو عملنا التيبل نعمل تيبل شوف كده تيبل، شوف نعمل تيبل كده ماشي. ده اكس اي وده اف اوف اكس اي وده تايمز ده البرودكت بتاعهم اكس اي تايمز اف اوف اكس اي، وبعدين اكس اي باور اوف 2 4 5. كفايه كده قوي. ممكن نحرك ده كده خلاص. اوكي نكتب اكس اي وبعدين اف اوف اكس اي وبعدين اكس اي تايمز اف اوف اكس اي وبعدين اكس اي سكويرد وبعدين اكس اي سكويرد times f of xi, and you have the sum ماشي. the sum, the numbers are 0 كده ادي الاكس 0 and 1 and 2 and 3. اوكي يا شباب. والرولز عندنا الميو equals، حد فاكر؟ sum من I equals 1 ل n xi f of xi sigma squared equals sum I equals 1 ل n xi squared times f of xi minus mu squared. والcoefficient variance it will be دي قول مين على مين؟ sigma over mu times 100%. يلا اتفضل كده حل. طيب 24 over 8. يعني then we complete the table as the previous example. Find mu. Where is mu? Equal sum from I equals n equals 1 to n xi f of xi which is 3 over 2 أو 1.5 أو 12 over 8 أي value منه. طيب الفاريانس سكويرد equal sum from I equals 1 to n xi squared f of xi minus كلها mu squared تبقى 24 over 8 which is 3 minus mu squared يعني 9 over 4 equal كام؟ 12 over 4 minus 9 over 4 يعني 3 over 4 مش كده؟ 3 over 4 this is the variance. يبقى الفاريانس equal 3 over root 2 3 over root 3 over 2 equals كذا. هيبقى الكوفيشنت equals sigma over mu اللي هي root 3 over 2 divided by mu which is كانت كام هنا 1.5 كل ده times 100%. اوكي اوكي يا شباب. طيب
الهوم ورك هيبقى rolling a die أو dice يعني and observing even number on the upper face. Okay, and